Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi teman-teman. Kita mau nge-review sepeda apa ya? Sepeda temen aja lah ya kita review. Ini dia, di balik plastik ada sepeda istimewa. Udah berapa lama ya? Kurang lebih setahun ini usianya, setahun pakai. Tapi karena sering disiksa sama ridernya kejam. Jadi tampilannya nanti kayak gini nih, coba lihat. Saya turunin dulu teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, sepedanya sudah kita turunin. Ini dia penampakannya, sepeda Polygon T8 ukuran M, wheelset 29 atau 29er. Oke, ini sepeda masih full original, bawaan dari pabrik atau tokonya. Apa aja yang sudah diganti? Ada sih yang sudah diganti. Di antaranya brake set depan tuh. Brake set depannya bekas nyublek crash di Cihideng. Ambil drop, speednya tinggi, jadi handlingnya kurang siap pada saat landing, nyungsep patah. Ridernya untung alhamdulillah selamat, tapi remnya enggak, jadi diganti. Nanti kita lihat tuh belang antara kanan dan kirinya gitu. Ini ridernya sudah sebelah saya, namanya Om Irfan. Ganteng pisan orangnya mah, bolak-balik crash. Terakhir itu crash di Gunung Pinang di SS2. Jago crash. Crash SS2. Sebulan atau 2 bulan sebelumnya crash di Sebek. Itu crashnya 2 kali terakhir itu lumayan keras. Jadi kayaknya recovery-nya agak panjang, sekitar 2-3 bulan ke depan. Gitu teman-teman. Oke, kita kenalan sama ridernya yang punya nih. Halo. Halo, Om Irfan. Oi. Sehat, Om? Alhamdulillah sehat. Gimana? Sehat selalu. Tinggal recovery ya, masih Recovery masih lagi. ngilu-ngilu ya? Masih lumayan ngilu. Iya. Terutama di hati. Tapi yang penting nggak kapok, Om. Itu dia yang berat. Yang penting jangan kapok. Terus Insya Allah enggak. support istri masih penuh kan, Om? We'll see aja nanti. Biasanya Istri support. masih support lah ya. Biasanya sih. Ya haruslah. Ini kan hobi, Om, hobi lelaki, Om. Daripada kita beralih yang negatif, Om. Negatif tuh ngejajanin orang-orang yang nggak perlu dijajanin, Om. Isa ae. Oke, Om, ini sepeda Polygon T8. Betul. Nggak ada yang di-upgrade ya, Om? Masih full pabrikan ya? Masih full orisinil kecuali rem depan sebelah kanan. Itu gara-garanya? Itu karena nyungsep di CHD aja itu patah. Tapi selamat ya, Om ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah selamat. Justru itu yang paling bahaya sebenarnya, tapi alhamdulillah selamat. Oke, teman-teman. Ini Om Irfan lagi sharing, ini lagi mau ngambil sepedanya, kemarin dititipin agak lumayan lama di sini. Karena recovery ya harus istirahat dulu. Terus rencananya mau apa yang di-upgrade, Om? Nggak ada ya, paling nanti kita cuma ganti saddle aja, sama mungkinan mau ganti pakai ini kali ya. Bannya kita ganti pakai Magic Mary, tapi belakang kita turunin lah, kita bikin mulet lah kayaknya. Luar biasa, mulet yang kekinian, teman-teman. Iya, kita jadi mulet aja kayaknya, buat ngurangin apa ya, agresivitasnya. Ya, dan handlingnya biar lebih terkontrol. Betul, paling itu aja sih. Nanti brake-nya terganti juga tuh. Siap. Oke, kita coba intip sepedanya, isiannya bagaimana. Oke, teman-teman, kita coba cek. Wheelsetnya depan belakang 29, pakainya Svalbard Nobinik ukuran 29 x 235. Bannya masih gondrong, teman-teman. Masih gondrong karena memang kalau di track jarang ngerem. Makanya awet bannya. Prinsipnya gitu, lo mau awet bannya jangan ngerem gitu. Itu prinsipnya rider elite, man elite. Oke,
Kita dari depan dulu. Handlebar pakai NTT. Ini masih bawaannya teman-teman. Ini kurang lebih panjangnya sih 780. Brake setnya Shimano. Campuran ini. Ini tetap serinya Diore, cuma beda seri. Kanan kirinya beda seri, tetap masih Diore. Terus shifternya pakai SLX teman-teman, bisa kelihatan ya. Nah, SLX 11 speed. Ini single chainring. Terus turun, headsetnya masih bawaan aslinya. Korek Rockshox. Revelation. Ini travel 140. Cuma stangsennya gede nih. Keker. Sini ada baret teman-teman. Baret tuh. Bekas crash. Entah yang di Cideng apa di Sebek apa di Gunung Pinang. Kayaknya di Gunung Pinang tuh. Karena kemarin crashnya jatuhnya ke kanan. Oke, kita turun lagi. Ini dia. Frame-nya ukuran M. Rear shock Rockshox Deluxe. Ini ITI-nya 190. Sorry, 200 ini. Kalau T8 200 ITI-nya. Oke, turun. Single chainring. Ini 32T. Panjang crank armnya 170. Bawaannya Shimano. Ini dia, ada tulisan 29, berarti frame-nya untuk 29ers. Lanjut ke belakang, rantainya masih bawaan aslinya. Mundur ke kaset. Kasetnya 11 speed. 11 kali 48 ya Om. Sekitar 46 48. RD pakai XT. Oke, ini bukti nyata kalau emang sering dibanjak ugal-ugalan. Ujungnya bopak-bopak crash. Rem belakangnya, rotornya ukuran orisinalnya 160. Ini nggak di-upgrade Om? Belum. Upgrade atau ke 180 atau 203 rotor. Rotor depan ukuran 180. Oke. Ini teman-teman. Sadelnya udah porak-poranda ketinggalan kemarin. Bawaannya NTT. Cuma ini karena kemarin crash bentur batu, jadi dia minta ampun sadelnya. Nanti mau ganti kayaknya. Apa nggak pakai sadel sekalian Om? Gitu aja teman-teman. Review singkat atau bike check. Ini sepeda Sultan nih kalau buat saya mah. Sepeda idaman banyak umat. Yang makainya apik. Kalau yang pakai saya mungkin udah lebih parah dari ini. Udah lecet sana sini. Oke, ini catnya begini. Bukan cat ya teman-teman. Itu dilapis pelindung frame plastik bening kayak gitu. Oke, semoga ridernya cepat pulih, bisa kembali ugal-ugalan, kumpul sama teman-teman sehobi, tetap selamat dunia akhirat, sehat jasmani dan rohani, juga bahagia lahir dan batin. Amin ya Allah. Oke, itu aja. Kurang lebihnya mohon dimaafin lahir dan batin. Wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.